Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yie daux gaux yie nyei Tin-Hungh, Ziouv zoux yie wuonv nyei dorngx. Ziouv, meih zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv mbuo dauh Ziouv. Mienh gorngv oix zuqc hnangv norm lorz biauv mingh taux wuov mbong, mangc maah! Gorn ndoh zuqc baaic waaic. Kuv mienh haih zoux haaix nyungc mbuo nyei gorn ndoh yiem haaix, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc. Mbuo haih ginv daux gaux Ziouv, Ziouv nyei weic yiem cing-nzengc dorngx. Ziouv zaah mangc mbuo baamh mienh. Ziouv zaah kuv mienh caux orqv mienh. Ziouv hiuv mbuo zoux nyei sic. Kungx ei Ziouv nyei waac bun mbuo haih kungx hnyouv yiem Ziouv, weic maaih Ziouv zoux mbuo gorn-ndoqv. Mbuo haih kaux wuonv Tin-Hungh yiem maaih wuonv nyei lungh ndiev, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Ziouv zoux ndaauv kaux nyei dorngx. Ninh gorngv oix zuqc hnangv norm lorz biauv mingh taux wuov mbong, mangc maah! Gorn ndoh zuqc baaic waaic. Kuv mienh haih zoux haaix nyungc mbuo nyei gorn ndoh yiem haaix, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc. Mbuo haih ginv daux gaux Ziouv. Yesu ganh gorngv, haaix dauh kouv naanc, yie ganh naaiv, yie nor gunv daaih hitv yiem yie. Ninh bun mbuo duqv hitv kuonx daaih sienx Ziouv, daaih lorz Ziouv, daaih hitv yiem Ziouv nyei. Ziouv nyei en gengh hlo haic, bun mbuo nyei hnyouv fingx njiec. Ziouv gengh ziepc zuoqv haic, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, weic Ziouv mbuo duqv njoux. Yesu ganh gorngv, daaih hitv yiem Dorh yie nyei ndiangx gaax gaax jienv cuotv yiem yie, mbuo ziouc duqv zien baengh orn. Weic Yesu zoux ziangh gong, mbuo hitv kuonx yiem Giduc. Ziouv nyei en gengh hlo haic, bun mbuo nyei hnyouv fingx njiec. Ziouv gengh ziepc zuoqv haic, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, weic Ziouv mbuo duqv njoux. Yesu ganh dorh, ganh daaih hitv kuonx. Daic sienx Ziouv Yesu duqv bieqc hitv kuonx dorngx. Maiv kuv fienx oix zuqc sienx, maiv dungx ngaih nzauh heix zaaix bieqc tin-dorngh orn-lorqc dorngx. Yiem baamh gen maaih kouv naanc, maaih sin hnyouv lingh wuonh kouv. Mbuo nyei hnyouv gengh ngorc, oix mingh tin-dorngh guoqv. Yietc liuz njien-youh, yietc liuz orn-lorqc, yietc liuz yiem nyei dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei gorn-ndoqv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonx nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh, njoux yie, beu yie, gouv yie. Meih zoux yie nyei torngv-baaix, zoux gorn-ndoqv wuonx. Tov Ziouv njoux yie, biaux ndutv yie nyei win-wangc. O Ziouv, maaih daaih nyei qaqv hnoi yie, zuqc mienh nyei qaqv hnangv mungv zaux jienv yie. Zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv, yie heuc jienv tov yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yiem tin-dorngh muangx haiz yie tov nyei waac. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonx nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie ndau kaux Ziouv. O Ziouv, yie tov meih daaih tengx yie, bun yie biaux ndutv zoux orv mienh nyei kouv, bun yie haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, bun yie goux longx ganh mingh nitv fatv Ziouv. Meih njoux nyiemv ganh zoux faix hnyouv mun nyei mienh. O Ziouv, kungx meih zoux zien Tin-Hungh, kungx Ziouv zoux yie nyei wuonx nyei gorn-ndoqv. Kungx Ziouv nyei qaqv baac jienv bun yie hingh jiex, kungx Ziouv nyei baengh orn bun yie orn-lorqc, kungx ei Ziouv nyei waac bun yie souv duqv wuonx. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonx nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie ndau kaux caux Ziouv, yie nyei gorn-ndoqv, wuonv nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie ndau kaux Ziouv. Meih haiz yie dongh yie heuc, meih zoux yie ndau kaux dorngx. Maiv gunv hmuangx weic gorngv yie, hmuangx maaih haaix hingh jiex jaax, yie maiv gamh nziex. Tin-Hungh mborqv baaix win-wangc yiem yie nyei nza'hmien. Meih se yie nyei torngv-baaix, maiv gunv sic camv jienv faaux, yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh ndaangc yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dorngx baengc nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doic. Tin-Hungh zoux dorngx baengc nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Maiv jaax yiem meih nyei mbuox, kungx meih ganh haih njoux yie. Meih laengz yietc liuz goux yie, ziouc meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh ndaangc yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dorngx baengc nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doic. Tin-Hungh zoux dorngx baengc nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Tin-Hungh zoux dorngx baengc nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Yie ganh yietc dauh zuiz-mienh zungv puix Ziouv Tin-Hungh souv Ziouv nyei zuangx mienh ga'hlen, tov Ziouv guangc zuiz. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh yie mbuo yietc zungv yiem naaiv, yie mbuo duqv yiem naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv, taaih Ziouv. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun yie mbuo mv gunv maaih baengc ndongc haaix camv, youh jienv lungh ndiev mingh, maaih ziex norm dorngx nyei mienh mv duqv buoqc zaangc ceng Ziouv. Mv baac yie mbuo corc duqv buoqc zaangc ceng Ziouv se za'gengh Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih, yie mbuo zoux nyei yietc zungv se weic oix taaih Ziouv, oix bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, Ziouv aac. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz, dongh ninh mbuo maaih baengc wuov deix, ninh mbuo oix daaih, ninh mbuo yaac mv haih daaih, ninh mbuo yiem biauv. Mv baac tov Ziouv beiv hnangv gaav nyaanh nauz gaav nyaanh miangh caux jienv Benjamin, dongh ninh mbuo maaih ziex dauh yie gorngv taux Ziouv ganh hiuv nzengc. Yietc nyungc se tov Ziouv bun ninh mbuo maaih noic diev, dongh ninh mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc, tov Ziouv tengx qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih diev duqv hingh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Yaac lungh ndiev yaac waaic jienv mingh, orqv jienv mingh, za'gengh nyungc-nyungc, Ziouv aac, gengh mv hnangv loz nor aqv. Yie mbuo cuotv liuz yie mbuo kaux Ziouv hnangv. Yie mbuo mv maaih Ziouv yiem yie mbuo maengc nyungc, yie mbuo gengh ziangh nyei ziangh hoc yie mbuo nyiv duqv yie mbuo maaih ziex nyungc sic yie mbuo m'zing yietv njipv cuotv, yietv njipv hnangv zungv haih cuotv daaih hoic yie mbuo. Mv baac yie mbuo kaux Ziouv. Nduqc nyungc yie mbuo ndaauh kaux yie mbuo nyei Ziouv hnangv. Cuotv liuz ndaauh kaux Ziouv, yie mbuo gengh zoux mv cuotv haaix nyungc. Yaac maaih haengh douc yiem ziex norm deic-bung, laengz jeiv jangx taux a'taenx mbuo hmuangv doic. Yaac mv gunv Janx fai Mienh, Janx-Lauv fai Janx maaih ziex fingx, Ziouv Tin-Hungh ganh nyei en nzie jienv ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo. Ziouv ganh bun Ziouv nyei forng-cang tengx ninh mbuo dangv jienv ziex nyungc orqv fai waaic, haih hoic maengc fai baengc fai, Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo hingh jiex nzengc. Yaac caux jien-fouv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh jien-fouv yaac bun ninh mbuo haih maaih Ziouv nyei hnamv, haih korv-lienh ninh mbuo nyei baeqc fingx. Yie mbuo yiem naaiv lungh ndiev, yie mbuo gengh jien-fouv korv-lienh yie mbuo nyungc, yie mbuo yaac maiv lamh kaux, hoic zuqc baeqc fingx kouv haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, dangh yie sing zunh doz, tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv tipv cong-mengh, bun ninh zunh nyei doz yaac haih bun lungh ndiev mienh haih muangx duqv haiz Ziouv nyei waac, haih daaih yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv aac, laengz zingh oc. Dor-ziec nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv meih zungv maiv zuqc ndoqc. Meih zungv maiv zuqc ndoqc orqc. Norm hoc-dauh naaiv hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc orqc? Maaih mienh camv gorngv ndoqc yiem ninh mbuo nyei maengc ih zanc. Lengc jeiv dongh mv caamx naaiv orqc, mbuo buatc taux jiex daaih mv deix yietc hnyangx lengh naaiv, mv deix 20 hlaax nyieqc jiex daaih naaiv orqc, yiem mbuo nyei deic-bung naaiv maaih mienh camv gorngv ndoqc. Mv baac ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv meih zungv maiv zuqc ndoqc. Ging-Sou yiem Yo^han Sou 16 zaang 32 mingh taux 33, Singx Nzung Sou 25 zaang 15 yiemc mingh taux 16 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc, mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou, fai gorngv mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yaac duqv nyei, mbuo mangc duqv buatc wuov deix. Hnangv nor yie doqc mbuo muangx jienv orqc. Hnangv nor Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, naaiv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo ndaangc mienh zorqv ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax orqc. Ninh hnangv nor gorngv, Yo^han Sou 16 zaang 32 mingh taux 33, ninh gorngv, Ziangh hoc oix taux, zungv taux aqv. Meih mbuo yietc zungv oix biaux nzaanx nzengc. Gorqv-mienh oix biaux nzuonx gorqv-mienh nyei biauv, kungx guangc yie nduqc laanh mienh yiem hnangv. Mv baac maiv zeiz za'gengh kungx yie ganh, weic zuqc maaih Zaangc Diex caux yie yiem. Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Mbuo buatc Yesu nyei maengc orqc, sai-gorx mbuo guangc nzengc ninh, maaih ziangh hoc ninh ndoqc nyei. Mbuo yaac buatc taux orqc, Ndaawitv Hungh orqc, mbuo buatc taux ninh fiev yiem wuov Singx Nzung Sou 25 zaang 15 yiemc mingh taux 16 yiemc. Ging-Sou gorngv Ndaawitv Hungh naaic maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei mienh. Mv baac mbuo buatc ninh hnangv nor gorngv orqc, yiem Singx Nzung Sou 25 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc gorngv, Yie nyei m'zing zanc-zanc mangc Ziouv, weic zuqc kungx ninh ganh haih tengx yie nyei zaux leih ndutv, maiv zuqc mungz nzenc. Tov meih huin nzuonx daaih mangc yie, korv-lienh yie, weic zuqc yie ndoqc yaac kuonx naanc. Mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh diex orqc, ninh gorngv orqc, ninh ndoqc ninh yaac buangh zuqc kuonx naanc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Tin-Hungh njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnangv nor mv zuqc ndoqc. Ziouv aah, yie mbuo yiem naaiv gitv lungh ndiev, maiv gunv maaih mienh yiem yie mbuo nyei yiemh hlen ndongc haaix camv, maaih doic ndongc haaix camv, maaih jaa-sic jiu tong ndongc haaix mbienc, yie mbuo maaih ziangh hoc gengh ndoqc nyei. Yie mbuo ndoqc weic zuqc yie mbuo la'kuqv gorngv Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem, Ziouv cau fiem taux yie mbuo. Ziouv gorngv mbuox meih nyei mienh caux meih nyei sai-gorx caux yie mbuo fih hnangv nyei. Meih gorngv meih yietc liuz maiv leih yie mbuo, yietc liuz maiv guangc yie mbuo. Meih yietc liuz caux yie mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic, caux yie mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun ndoqc nyei mienh haih hiuv duqv yaac zieqv duqv Ziouv nitv fatv ninh mbuo. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo haiz nyei doz ih hnoi njiec taux yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, haih porv mengh Ziouv nyei waac bun dongh wuov Ziouv oix Ziouv nyei naamh nyouz haiz nyei mienh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih hnamv Ziouv camv faaux. Mv daan hnangv, yaac bun yie mbuo haih ei Ziouv camv faaux yiem yie mbuo nyei maengc. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv ndoqc nyei eix leiz. Mbuo yaac maaih ziangh hoc haiz ndoqc nyei. Mbuo yiem nyei lungh ndiev gengh ndoqc nyei lungh ndiev orqc, mbuo hnamv daaih. Maaih mienh camv ndoqc, maaih mienh yiem gormx nzengc ninh mbuo sin-hlen. Mbuo haiz ndoqc, Yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih jaa-sic caux mienh. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo haih caux ninh mbuo jiu tong orqc. Mv baac maaih mienh camv haaix ndoqc, haaix jangx orqc, mv maaih zien doic yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo naaic taux mbuo nyei fu'jueiv orqc, ninh mbuo cau fiem taux haaix nyungc mingh leih go deix mbuo doqc sou, mbuo nzauh jienv ninh mbuo mv maaih longx nyei doic, mv daan gorngv zien doic hnangv. Nzauh jienv ninh mbuo ndoqc. Mbuo buatc mienh mingh naaiv mingh wuov lorz doic weic zuqc ninh mbuo ndoqc daaih. Maaih mienh mingh dorngc dorngx lorz dorngc doic weic ninh mbuo ndoqc, ziouc hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Mv daan gorngv mingh dorngc dorngx lorz dorngc doic, caux dorngc doic hoic ninh mbuo nyei maengc hnangv orqc. Mv baac mv daan gorngv hoic ninh mbuo nyei sin zaangc nyei maengc, hoic hnyouv, hoic ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Sienx Yesu nyei mienh maaih ziangh hoc orqc, mbuo haih ndoqc nyei, weic zuqc mbuo la'kuqv gorngv orqc, Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem, zanc-zanc yiem fatv mbuo. Sienx Yesu nyei mienh weic ndoqc, hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo ndoqc. Maaih camv nyei orqc, ninh mbuo lorz dorngc doic liuz, caux dorngc doic liuz, mingh dorngc dorngx liuz, mv daan hnangv, weic ninh mbuo oix maaih doic. Kungx Ziouv nyei waac hnangv orqc, bun ndoqc nyei mienh haih hnamv duqv tong, haih mv ndoqc, haih maaih yietc liuz orqc, mbuo buatc taux haih maaih yietc liuz, dongh camv nyei mbuo nyei doic haih mingh haih daaih. Mv baac kungx Tin-Hungh hnangv orqc haih zoux mbuo nyei kuv doic, dongh mbuo baaux nyei diuh diuh nzung. Dorh jangx mbuo baaux nzung naaic gorngv taux naaic. Yiem naaiv COVID baengc nyei caamx orqc, gox nyei mienh wuov deix ninh mbuo gengh ndoqc nyei, ninh mbuo mv maaih doic benx. Maaih deix ninh mbuo mv maaih doic orqc, maaih deix ninh mbuo mv maaih doic cuotv ndau nziaaux, mv maaih doic mingh caux doic, ninh mbuo gengh mv maaih doic. Ziouc gauh nzauh gauh ndoqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem mv caamx nor, daic duqv ndoqc nyei orqc, mbuo mienh nyei waac gorngv daic duqv ndoqc nyei, lengc jeiv butv COVID baengc nyei mienh. Mbuo buatc yiem mbuo nyei laangz, mbuo nyei mungv orqc, se gorngv meih butv nyungc baengc, daic zungv maiv haaix dauh mienh haih mingh mangc meih. Qiex dangx yaac maiv haaix dauh buatc meih. Weic zuqc naaiv se gorngv daic duqv ndoqc nyei, mv buatc ninh mbuo dangx qiex hnangv nor. Yiem mbuo nyei deic-bung orqc, ninh mbuo kauv hoqc nyei mienh ninh mbuo gorngv orqc, kauv hoqc mienh gorngv yietc dauh biaa dauh fai gorngv 20 gouv, 100 gouv nyei mienh. Yietc dauh biaa dauh 20 gouv, 100 gouv nyei mienh yiem mbuo nyei deic-bung naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ndoqc nyei mienh. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, yie za'gengh maaih zien doic biaa laanh nyei fai? Yie mv gorngv taux 10 laanh orqc, biaa laanh hnangv. Haih nziaauc doic maaih camv gauh lorqc, mv baac mbuo gengh maaih zien doic biaa laanh nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc naaic, dongh wuov doic ceix meih mbuo, doic zorc mbuo, nunz meih mbuo, orn mbuo, donv meih mbuo, njaaux mbuo. Yiem mbuo nyei maengc orqc, maaih haaix laanh mienh orqc, hnangv yie gorngv nor, hiuv duqv longx jiex mbuo nyei maengc? Se gorngv meih yiem hnyouv hnamv, maiv maaih haaix dauh, fai gorngv maiv maaih haaix laanh, yietc laanh mv maaih yiem meih nyei maengc, meih se mv zeiz lengc jeiv orqc. Weic zuqc maaih mienh yietc gouv biaa gouv ninh mbuo hnangv nor gorngv. Maaih mienh ndoqc nyei. Yie sienx gorngv mbuo yaac ndoqc nyei yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh daaih gapv zunv buoqc zaangc mv baac haiz huaang-huaang nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc orqc, mbuo zaangc baac, buoqc zaangc baac liuz, maaih deix huaang-huaang zaah-zaang nyei, nzuonx mi'aqv. Mv caux jiu-baang mienh jiu tong fai nzuonx mingh yaac mv lorz jiu-baang doic. Liuz yiem ninh mbuo maengc naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo haiz gem, haiz bingx, mv baac ninh mbuo haiz ndoqc yiem ninh mbuo maengc nyei, weic zuqc ninh mbuo mv maaih doic. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, jiex daaih mv hnyangx nor, yie caux siang-doic nyei fai? Fai yie zanc-zanc caux doic maac nyei gapv zunv daaih jiu tong juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac nyei fai? Hnangv yie gorngv nor, jiu-baang doic nzuonx mingh, mv daan gorngv oix zuqc heuc doic gorngv waac. Yie gorngv mbuox mbuo nyei jiu-baang nyei gong-mienh, zoqc zoqc yietc hlaax nyieqc oix zuqc heuc dongh ninh mbuo nyei mangc nyei mienh, naaic gaax ninh mbuo longx nyei fai, caux ninh mbuo gorngv waac. Mbuo zuqc heuc, mv daan gorngv jiu-baang doic, mbuo yaac zuqc heuc mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nyei fu'jueiv mingh go wuov deix, zoqc zoqc mbuo zuqc heuc yietc norm buoqc zaangc heuc nzunc ninh mbuo orqc, zoqc jiex naaic hnangv nor. Yie hiuv duqv mbuo maaih deix naaic yietc hnoi heuc nzunc, yietc hnoi heuc nzunc, yietc hnoi heuc ziex ziepc nzunc nyei maaih nyei. Mv baac zoqc zoqc naaic mbuo zuqc heuc caux ninh mbuo jiu tong nyei orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc mienh ndoqc nyei mienh. Daauh laanh mienh orqc, Ging-Sou ninh gorngv Aa^ndam orqc, ninh ndoqc. Tin-Hungh buatc ninh ndoqc haic, se daaih ceix dauh m'sieqv dorn daaih bun ninh zoux auv. Yesu orqc, ninh weic sai-gorx mbuo guangc jienv ninh mingh, ndaangc ninh zuqc zorqv mingh ding ziepc nzaangc jaax, ninh ndoqc haic, ninh gorngv yietc zungv guangc nzengc ninh. Ging-Sou gorngv taux ndoqc jiex nyei dorngx naaic, mbuo hiuv duqv nyei haaix norm dorngx nyei? Ging-Sou gorngv ndoqc jiex nyei dorngx naaic se dekc nyuoqc. Dekc nyuoqc naaic ndoqc jiex nyei dorngx weic zuqc dekc nyuoqc naaic dongh yietc liuz yietc seix leih Tin-Hungh. Naaic ndoqc jiex nyei dorngx oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, kungx Yesu, kungx Singx Lingh oc haih longc Ging-Sou nyei waac tengx mbuo, bun mbuo mv zuqc ndoqc yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh hnangv yie gorngv nor, maaih mienh maaih mun oc yiem ninh mbuo maengc, liuz zoux ninh mbuo gauh ndoqc jiex yiem ninh mbuo maengc. Mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz oc, dorh Ziouv nyei waac haih mingh caux ndoqc nyei mienh gorngv, dorh Yesu nyei nzung caux ndoqc nyei mienh haih baaux. Jangx duqv nzung oc, mv diuh nzung naaiv, yie mbuo gorngv yie mbuo baaux mv diuh nzung nor mv baac hoqc mv haih. Mv baac mv diuh nzung nyei eix leiz naaiv dongh ih hnoi yie gorngv nyei waac. Mv diuh nzung naaiv yiem Nzung Ndaauv Sou 106 oc, ninh gorngv mv diuh nzung naaiv mbuox mbuo gorngv, meih mbuo maiv zuqc ndoqc. Yie dorh mv diuh nzung nyei hoz dauh daaih hoqc taux ih hnoi oc. Nzung nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx gamh nziex Ziouv caux yiem, bun njang-laangc ziux jienv meih hnangv heix ziux njang nor, yienx meih nyei jauv mingh. Lungh muonz maiv gunv hmuangx haic, Ziouv yaac oix orn hnyouv. Ziouv yaac maiv leih nqoi meih, caux meih yiem norm-norm ziangh hoc. Meih zungv maiv zuqc ndoqc, meih zungv maiv zuqc ndoqc. Tin-Hungh laengz jiex, ninh maiv guangc meih, ninh zungv maiv bun meih zuqc ndoqc. Ninh zungv maiv bun meih zuqc ndoqc. Mbuo maiv hiuv duqv nqa'haav hingv nyei sic hnangv haaix nor. Ziouv gorngv maiv zuqc gamh nziex, mv baac zuqc bungx hnyouv Ziouv, a'hneiv hnangv norqc ndaix nor, zungv guangc nzengc youh nzauh. Ceng Tin-Hungh dongh njoux Ziouv. Tov Ziouv caux zuangx mienh dongh yiem. Meih zungv maiv zuqc ndoqc, meih zungv maiv zuqc ndoqc. Tin-Hungh laengz jiex ninh maiv guangc meih. Ninh zungv maiv bun meih zuqc ndoqc. Ninh zungv maiv bun meih zuqc ndoqc. Diuh nzung oc, mbuo mienh nyei Nzung Ndaauv Sou 306 wuov, gorngv taux naaic mengh nyei ih hnoi. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, Yesu hiuv duqv mbuo nyei ndoqc, ninh maiv guangc mbuo. Hnangv Tin-Hungh mbuox Yo^su^waa nor oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh haih mborqv duqv hingh meih. Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac hnangv wuov nor caux meih yiem. Yie zungv maiv leih nqoi meih yaac maiv guangc meih. Yo^su^waa Sou oc, 1 zaang 5 yiemc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox Yo^su^waa, Yie yietc liuz maiv guangc meih. Hnangv Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Yie yietc liuz caux meih yiem taux maanc gouv maanc doic, fai gorngv taux baamh gen nyei setv mueiz. Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oc, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv mbuo. Ninh yietc liuz mv guangc mbuo. Yesu ninh buatc mienh ndoqc, dongh ninh benx baamh mienh nyei ziangh hoc, ninh buatc ziex nyungc, ziex setv, ziex nzangh nyei mienh ndoqc. Ninh buatc gomh huv baengc nyei m'zing oc, mbuo buatc taux ninh mangc taux gomh huv baengc nyei mienh, buatc ninh mbuo m'zing mangc jienv Yesu gorngv, Ziouv aah! Meih haih tengx yie zorc nyei baengc nyei, se gorngv meih oix. Yesu mingh maanz jienv ninh, mingh muoqv jienv ninh, gorngv, Yie oix nyei. Ninh buatc taux oc, maaih gomh huv baengc nyei mienh mangc m'zing hnangv hiuv duqv gorngv ninh ndoqc nyei mienh. Ninh yaac buatc m'zing maengh nyei mienh, ninh haiz taux m'zing maengh nyei mienh nyei qiex, ninh hiuv duqv gorngv m'zing maengh mienh ndoqc, weic zuqc m'zing maengh mienh mangc mv buatc, tov Yesu tengx zorc. Yesu tengx zorc, haiz ninh qiex hiuv duqv ninh ndoqc. Mbuo mv daan hnangv, mbuo buatc taux, mbuo buatc butv baengc mienh ndoqc. Mv dauh m'sieqv dorn oc, ninh maaih sin nyei baengc, maaih m'sieqv dorn nyei baengc, maaih hutv nyei baengc, duqv 12 hnyangx. Ninh nyei hnyouv hnamv gorngv, se gorngv yie haih duqv mingh muoqv Yesu nyei baengc haih longx. Mbuo buatc taux ninh mbengx jienv mingh muoqv oc. Yesu gorngv, Haaix dauh muoqv yie? Mienh nduov camv muoqv oc, mv baac maaih dauh sieqv dorn muoqv ninh, ninh hiuv duqv. Ninh hiuv duqv oc. Muoqv, daan muoqv ninh hiuv duqv gorngv mienh ndoqc. M'dauh sieqv dorn maaih nyei zinh nyaanh lorz ndie-sai zorc nzengc, zaaux nzengc, mv haih longx. Ninh mbuo ndoqc, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei mienh. Hnangv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo buatc taux yiem Yo^han Sou 16 zaang 32 yiemc bun cing gorngv Yesu zuqc ninh sai-gorx mbuo guangc biaux nzengc ndaangc ninh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Kungx guangc jienv Yesu ganh nduqc laanh mienh yiem hnangv, ninh ndoqc. Ninh longc 3 hnyangx njaaux mv deix sai-gorx mbuo. Ninh zuqc zorqv nyei ziangh hoc sai-gorx mbuo biaux nzengc, ninh ndoqc. Mbuo buatc Yesu nyei maengc, ninh camv nyei oc, ninh mingh lengc nyei dorngx. Mbuo buatc mingh lengc nyei dorngx daux gaux, ninh ganh nduqc dauh mingh, mv baac ninh mv ndoqc. Ninh ganh nduqc dauh mingh, nduqc laanh mienh mingh, ninh hnangv ninh mv ndoqc. Ninh yiem wuov mbong daux gaux, ninh faaux yiem wuov koiv-hlen daux gaux, yiem wuov wuic daux gaux. Maaih ziex nyungc mienh yiem gormx ninh ga'hlen, yiem mbong, yiem koiv-hlen, yiem wuic, mienh buangv nzengc. Mbuo jangx jienv oc, mbuo buatc taux mienh huing gormx nzengc ninh. Ndaangc ninh zuqc zorqv wuov muonz oc, mbuo buatc taux ndaangc ninh zuqc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei sai-gorx mbuo biaux nzengc. Ninh hiuv duqv mbuo ndoqc nyei jauv. Ninh daic nyei ziangh hoc ninh zungv hnangv nor gorngv oc. Ninh hiuv duqv ndoqc nyei jauv, ninh daic coc ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei Tin-Hungh aah! Ninh gorngv mbuox Zaangc Diex, ninh gorngv, Yie nyei Tin-Hungh aah! Yie nyei Tin-Hungh aah! Meih weic haaix diuc guangc yie? Matv^tai Sou 27 zaang 46 yiemc oc, Ging-Sou gorngv weic zuqc ninh ndaam mbuo nyei zuiz. Weic mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic. Yesu buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, buangv nzengc doz ninh haih njoux mbuo, buangv nzengc baamh mienh haih daic weic mbuo. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax dongh ninh ndaam mbuo nyei zuiz ziangh hoc, Zaangc Diex, cing-nzengc nyei Zaangc Diex mv haih mangc huin ninh nyei hmien mingh. Yesu gorngv, Yie nyei Tin-Hungh aah! Yie nyei Tin-Hungh aah! Meih weic haaix diuc guangc yie? Weic ninh ndaam mbuo nyei zuiz, Zaangc Diex oix zuqc huin hmien. Ninh hiuv duqv ndoqc nyei eix leiz nyei. Da'nyeic nyungc oc, Yesu njaaux mbuo taux ndoqc nyei zien eix leiz. Ndoqc nyei zien eix leiz oc. Pou-tong mienh gorngv ndoqc weic zuqc lengc. Se gorngv meih mv maaih doic, meih ganh lengc nor, deix baav meih ndoqc. Ndoqc weic zuqc maiv maaih mienh yiem sin-hlen. Ndoqc weic maiv maaih doic. Pou-tong mienh hnangv nor hnamv. Yiem mbuo doqc nyei Ging-Sou, Yesu porv mengh taux ndoqc caux lengc nyei eix leiz. Maaih mienh weih gormx nzengc oc. Maaih mienh camv weih gormx nzengc, mv baac ninh mbuo ndoqc nyei yiem ninh mbuo maengc. Zien sic nor, mienh camv oc, weih gormx nzengc, mv baac ninh mbuo haih ndoqc yiem ninh mbuo maengc. Sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc taux mengh nyei, mbuo buatc taux nzunc baav mbuo yiem naaiv jiu-baang nor, mbuo buatc mienh ndutc ndutc nyei buangv nzengc mbuo nyei jiu-baang. Mbuo zueiz jienv naaiv oc, maaih mienh camv nyei naaiv oc, mv baac yiem mbuo nyei maengc deix baav mbuo ndoqc nyei. Mbuo ndoqc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv weic zuqc haaix nyungc oc? Nzunc baav naaic mbuo buatc mienh guanh guanh hnangv mingh wuic nor, buangv nzengc yiem wuic. Yietc zungv guanh guanh buatc ninh mbuo doic gorngv waac, buatc ninh mbuo a'hneiv juangc jienv doic nyanc hnaangx, mv baac mbuo buatc maaih yietc dauh i dauh mingh ndau lengc deix baav ninh mbuo ndoqc fai? Mbuo mienh waac naaic dorh daaih gorngv, Ov, naaic ninh mv cuotv zuangx, ninh sai mingh lengc. Mv baac maaih deix camv nyei oc, ninh ndoqc. Yie sienx gorngv mouz laanh mienh buatc jiex mienh nyei hnangv nor oc. Mv gunv gorngv mbuo mingh cing-jaa yinh, mbuo mingh haaix ndau baac, buatc mienh guanh guanh nyei, mv baac buatc dauh i dauh zueiz jienv ndau fai yietc dauh i dauh yiem ndau lengc nyei. Maaih mienh camv gorngv mingh liuz mienh camv dorngx oc, nzuonx mingh ninh mbuo gauh ndoqc jiex yiem ninh mbuo maengc naaic. Ndaawitv Hungh oc, maaih mienh camv gorngv yiem sin-hlen. Ninh gorngv ninh ndoqc naaic hnangv nor, ninh zoux hungh, maaih mienh camv gorngv yiem sin-hlen, maaih mienh camv gorngv gan ninh mingh, maaih hmuangv doic camv gorx, maaih baeng camv gorx, maaih deic-bung mienh camv gorx. Mbuo buatc ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv ninh ndoqc haic weic zuqc ninh buangh zuqc camv nyungc sic. Ninh hnangv nor gorngv oc, Singx Nzung Sou 25 zaang 16 mingh taux 17 gorngv, Yie nyei m'zing zanc-zanc mangc jienv Ziouv. Ninh zungv mangc dingc Tin-Hungh nyei. Weic zuqc kungx ninh ganh nduqc dauh haih tengx duqv yie nyei zaux leih ndutv mv zuqc mungz nzengc. Ninh gorngv maaih ziex nyungc waaic siec oix zaeng koux daaih hopv yie, hnangv mbuo baaux nzung nor. Kungx Tin-Hungh ganh bun mbuo haih simv duqv mv deix ziex nyungc koux, ziex nyungc mungz. Mv baac ninh gorngv, Tov meih huin nzuonx daaih mangc yie, korv-lienh yie, weic zuqc yie ndoqc yaac kouv naanc. Ninh gorngv ninh ndoqc yaac kouv naanc. Mbuo hnamv dauh zoux hungh nyei mienh haih ndoqc nyei fai? Ndoqc jiex nyei gong naaic yietc nyungc naaic zoux hungh nyei mienh oc. Lingh wuonh wangc siangx nyei mienh oc, ganh ginv zorqv ziangh hoc mingh lengc nyei dorngx daux gaux caux Ziouv jiu tong. Lingh wuonh wangc siangx nyei mienh naaic ninh mbuo hnangv nor zoux nor, nzunc baav ninh mbuo mingh lengc mv baac ninh mbuo mv ndoqc. Hnangv Yesu faaux mbong mingh, dorh jienv sai-gorx mbuo faaux mbong mingh wuov nyungc. Mv baac lingh wuonh mv wangc siangx nyei mienh nor, laaic duqv mienh camv nyei dorngx bun ninh mbuo mv zuqc ndoqc. Jaa zoux bun ninh mbuo ndoqc weic zuqc ninh mbuo mingh camv nyei dorngx buatc mienh mv caux ninh mbuo gorngv waac fai orqc. Mbuo haaix daaih yiem mbuo jiu-baang orqc, maaih deix mienh taux naaiv daaih gorngv mbuo mv zuoqc ninh mbuo, mv caux ninh mbuo nanv buoz, ninh mbuo biaux cuotv jiu-baang mi'aqv. Mbuo buatc hnangv nor orqc. Weic zuqc hnyouv mbuo buatc Yesu mingh lengc nyei, Mbuo buatc ninh dorh sai-gorx mbuo mingh lengc nyei daux gaux weic zuqc ninh mbuo lingh wuonh wangc siangx naaic mingh lengc caux Ziouv jiu tong naaic jaa longx bun ninh mbuo. Janx nyei waac heuc solitude oc. Mouz laanh mienh oix zuqc hnangv nor nyei, maaih ziouc zorqv ziouc daaih mingh lengc nyei daux gaux, mingh lengc nyei caux Tin-Hungh jiu tong, mingh lengc nyei zei. Lingh wuonh wangc siangx lengc jeiv nyei, mingh lengc jeiv nyei dorngx naaic bun qangx mbuo zaah mbuo ganh, kauv mbuo ganh taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Dongh ziex nyungc mbuo zuqc ginv mbuo zuqc zoux nyei ziangh hoc mbuo cuotv mingh lengc mbuo ganh hnamv duqv tong. Mv baac lingh wuonh mv wangc siangx nor gengh ndoqc nyei. Weic lengc bun taux lingh wuonh mv wangc siangx nyei mienh se mienh maiv oix mbuo. Mienh mv cau fiem taux mbuo. Ninh mbuo jaa hnamv jaa korv-lienh ninh mbuo ganh. Dongh nyungc mienh lingh wuonh mv wangc siangx naaiv hnangv nor oc. Ninh mbuo lengc daaih nor, aav, daaih mienh mv oix caux yie gorngv waac mv baac lorqc, mingh norm jiu-baang naaic mienh mv njiec bun yie, mienh mv a'hneiv yie. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mingh naaic buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic lengc nor bun taux mv wangc siangx nyei mienh nor ninh mbuo hnangv nor oc. Ninh mbuo jaa hnamv nor, ninh mbuo jaa korv-lienh ninh mbuo ganh, ziouc hoic zuqc ninh mbuo ganh. Ndoqc se benx qiemx zuqc aqv. Naaiv Janx nyei waac gorngv ndoqc naaic benx qiemx zuqc fai mv gaux yiem mienh nyei maengc yietc nyungc. Bun taux dongh lingh wuonh mv wangc siangx nyei mienh, mienh ndoqc nyei mienh naaic yietc nyungc yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo maaih mv gaux nyei yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc ninh mbuo lingh wuonh mv wangc siangx, kungx Ziouv haih bun ninh mbuo mv ndoqc gaux buangv. Qiemx zuqc oc, haih zoux bun ninh mbuo haih gorngv mun nyei dorngx naaic kungx Ziouv ganh haih zorc. Mbuo ndoqc naaic kungx Ziouv bun mbuo mv ndoqc hnangv. Naaiv naaiv gorngv taux haaix nyungc hnangv ngorc hnaangx ga'sie mun nor mbuo zoux jiex lorqc. Yie se gorngv maaih deix baac baac mv nyanc daaih liuz ga'sie mun. Maaih deix zei mv nyanc hnaangx ga'sie mun fai maaih deix ninh mbuo mv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx ga'sie mun. Se gorngv hnangv mbuo mv nyanc hnaangx ga'sie mun oc, mbuo ngorc hnaangx ziouc mbuo ga'sie mun. Ndoqc nyei mienh naaic hnangv nor oc. Ndoqc nyei mienh naaic, ninh mbuo yaac mun fih hnangv nyei. Hnangv ninh mbuo mv duqv hnaangx nyanc nor, mienh mv caux ninh mbuo gorngv waac, mv heuc ninh mbuo fai naaic ninh mbuo mun mi'aqv. Mienh mv buangh zuqc ninh mbuo mv njiec bun ninh mbuo mun mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo maaih ndoqc nyei ngorc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo lingh wuonh mv wangc siangx oc yiem ninh mbuo maengc. Ndoqc naaic se benx qiemx zuqc nyei fai mv gaux nyei bun taux lingh wuonh mv wangc siangx nyei mienh nyei maengc yietc nyungc. Weic naaic ninh mbuo se gorngv ninh mbuo ndoqc, oix zuqc longc doic. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu zoux kuv doic bun taux ninh mbuo. Da'faam nyungc oc, Yesu nyei nyungc zeiv njaaux mbuo ndoqc nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Zieqv duqv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Mbuo buatc Yesu ganh zungv maaih ziangh hoc ndoqc nyei. Ndoqc weic zuqc sai-gorx guangc jienv ninh mingh, guangc jienv ninh ziangh hoc mingh. Ndoqc weic zuqc sai-gorx oc, mv daan gorngv guangc jienv ninh mbuo mingh hnangv, ninh zanc-zanc caux Zaangc Diex jiu tong yiem ninh maengc. Mbuo oix zuqc zanc-zanc ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Sai-gorx mbuo biaux, Zaangc Diex zanc-zanc caux ninh yiem. Mienh haih biaux haih leih guangc mbuo, mv baac Ziouv mv guangc mbuo. Naaiv mbuo zuqc zieqv duqv naaiv nyei aac. Naaiv mv gunv hnangv baac i hmuangv oc, maaih ziangh hoc mbuo haih ndortv mbuo nyei i hmuangv. Hmuangv doic mbuo haih ndortv, fu'jueiv haih mingh biaux ganh norm dorngx, jiu-baang doic haih ganh biaux ganh norm dorngx nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo. Yesu gorngv oc, mv baac maiv zeiz za'gengh kungx yie ganh weic zuqc maaih Zaangc Diex caux yie yiem. Mbuo guangc nzengc yie mingh mi'aqv oc. Sai-gorx mbuo guangc nzengc yie ndoqc nyei, mv baac mv zeiz yie ganh yiem, maaih Zaangc Diex caux yie yiem. Yo^han Sou 16 zaang 32 yiemc. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaiv, mbuo yietc liuz maiv zuqc ndoqc. Ih hnoi yie hoc dauh dongh naaiv oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv oc, Zaangc Diex zanc-zanc caux mbuo yiem. Dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo mangc taux deix Ging-Sou, ninh mbuo caux mbuo gorngv waac baac ninh mbuo gorngv, Ov, tov Ziouv caux yiem. I dauh ninh mbuo gorngv, Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Weic zuqc Yesu laengz jienv gorngv ninh zanc-zanc caux mbuo yiem yietc seix. Mv baac lengc jeiv jiex oc, maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem, maiv zuqc tov. Se gorngv Tin-Hungh zungv zoux liuz aqv naaic, mbuo mv zuqc tov oc. Mbuo tov dongh Tin-Hungh mv gaengh zoux nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx zunh kuv fienx, douc kuv fienx, naaic mbuo zuqc tov oc. Mv baac Yesu zungv laengz jienv caux meih yietc liuz yiem, meih mv zuqc tov mi'aqv. Corc meih hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh. Weic naaiv yie gorngv meih zungv maiv zuqc ndoqc, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Hnangv Yesu gorngv nor, maaih Zaangc Diex caux yie yiem. Yesu ziouc heuc haih ndoqc nyei sai-gorx, caux ninh juangc maengc ziangh ziouc maaih baengh orn. Ninh gorngv oc, yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Meih mbuo maaih kouv naanc, kuonx naanh, maaih ndoqc, hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, ninh ndoqc weic zuqc ninh maaih kouv naanc, kouv naanh, kuonx naanh yiem ninh maengc. Singx Nzung Sou 25 zaang 16 yiemc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor zoux. Fu-sux Ziouv nyei mienh, buoqc zaangc Ziouv nyei mienh orqc, mbuo hnangv nor zoux. Yesu laengz jienv ninh gorngv, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Se gorngv hnangv Yesu hnangv nor laengz nor, mbuo mv zuqc ndoqc. Mbuo lingh wuonh wangc siangx nyei mienh. Se gorngv mbuo ndoqc, oix zuqc mingh nitv fatv Ziouv, oix zuqc mingh lorz, oix zuqc nitv fatv Ziouv nyei doic, dongh haih ceix mbuo, ceix mbuo nyei sienx fim nyei doic, juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv jiu tong, juangc jienv jaiv ndoqc nyei jauv orqc. Hnangv nor, yie sienx gorngv yie mv zuqc gorngv orqc, mbuo maaih jiex, mbuo maaih deix doic caux mbuo gorngv liuz waac, zoux mbuo gauh mv benx yiem jiex, zoux mbuo kuonx hnyouv nyungc mienh, mbuo mv oix zanc-zanc caux ninh mbuo gorngv. Mv baac nyungc baav doic naaic caux mbuo gorngv liuz waac, mbuo gengh haiz maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, maaih a'hneiv nyei hnyouv weic zuqc ninh mbuo ceix mbuo, fongv mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo caux nyungc jiu tong dongh nyungc doic. Yie caux biaa laanh mienh orqc, yiem naaiv jiu-baang biaa laanh douc doz doic, norm-norm buoqc zaangc i nzunc. Haaix jiex gorngv mbuox mbuo nor, juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv, juangc jienv jiu tong, juangc jienv gorngv waac taux dongh yie mbuo hmuangv doic buangh zuqc nyei sic. Haaix nyungc baac yiem mv norm mv deix juqv laanh mienh nor, haaix nyungc baac yie mbuo gorngv duqv mbuox doic nyei, yiem yie mbuo maengc hnangv nor bungx hnyouv doic. Mv gunv gorngv ninh mbuo fu'jueiv buangh zuqc haaix nyungc fai ni, ninh mbuo maaih haaix nyungc buangh zuqc, ninh mbuo yaac gorngv nzengc mbuox yietc zungv orqc. Jiu-baang maaih haaix nyungc sic ninh mbuo yaac gorngv duqv nyei mbuox nzengc zungv. Juangc jienv hnangv nor jiu tong liuz mangc mv duqv taux ndorm hnoi orqc. Haaix dauh yaac hnangv nor nyei. Zinh ndaangc mv maaih wuonh baengc coc nor, yie mbuo juangc jienv hnangv nor doqc Ging-Sou, daux gaux, caangh laangh liuz, juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv liuz, juangc jienv mingh nyanc hnaangx, ziangh hnoi nor hnangv nor zoux. Mv baac ih zanc maaih wuonh baengc daaih nor, nzengc 8 dimv mingh lorz taux 12 dimv liuz yie mbuo nzuonx mi'aqv. Weic zuqc yie mbuo zoux hnyouv hnangv nor zoux orqc, mouz laanh mienh qiemx zuqc nyungc doic hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv hieqv nzioux hieqv nor. Mbuo zuqc maaih nyungc doic nzioux mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, nunz mbuo, gorngv taux naaic gaax mbuo, mv douc hnoi meih doqc Ging-Sou taux haaix nyungc mi'aqv. Sortv mv maaih mienh naaic naaiv deix baav ziex laaic lauh meih zungv mv mangc daaih Ging-Sou maaih nyei. Mv baac maaih dauh mienh naaic gaax meih, mv douc hnoi meih doqc taux haaix ndau nor, ninh mbuo zanc-zanc naaic jienv meih nor, meih yaac zanc-zanc doqc jienv nyei, weic zuqc mbuo hnangv nor laanh nzioux laanh. Weic naaiv orqc, se gorngv jiu-baang mienh ei jienv Ziouv yiem njang, hnamv hnangv Ziouv hnamv nor, fu-sux Ziouv hnangv Ziouv heuc mbuo fu-sux nor, jiu-baang mv horpc zuqc maaih ndoqc nyei ndongc haaix camv. Weic zuqc jiu-baang mouz laanh mienh ziangh yiem Ziouv nza'hmien, yiem fatv zieqv duqv Ziouv zanc-zanc caux ninh mbuo yiem, cau fiem taux ninh mbuo. Zorqv mbuo gengh maaih ziangh hoc mbuo haiz ndoqc nor, mbuo doqc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, cuotv liuz mbuo duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, mbuo maaih ziangh hoc mbuo haih la'kuqv, mbuo sai ndoqc orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo la'kuqv orqc liuz ziouc ndoqc, weic zuqc mbuo maaih kuonx naanc. Ndoqc, mbuo buatc orqc buangv nzengc Ging-Sou. Haaix laanh mienh nyei naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux ninh mbuo ndoqc, weic zuqc ninh mbuo la'kuqv Ziouv caux ninh mbuo yiem. Weic naaiv Ging-Sou maqc nyei orn taux ninh mbuo, donv taux ninh mbuo, heuc ninh mbuo oix zuqc jangx jienv. Ndoqc, buangv nzengc Ging-Sou, mv baac mbuo buatc orqc ziepc zuoqv nyei Ziouv ninh gengh mv oix bun mbuo zuqc ndoqc. Mv gunv gorngv maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc mbuo zuqc lengc nyei yiem mbuo nyei maengc, zuqc ndaam zuqc dorh ziex nyungc hniev nyei. Maaih hnangv Gorngv Seix Zaangc Sou da'feix zaang da'betv yiemc, mbuo muangx taux mv laanh mienh nyei zingh ginx ninh ndoqc hnangv nor, ninh gorngv, maaih nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv. Ninh maiv maaih fu'jueiv, maiv maaih muoz-doic, mv baac ninh maiv dingh hitv nyei laauc liuc zoux. Ninh nyei m'zing mangc ninh nyei zinh zoih haaix zanc yaac maiv gaux. Ninh maiv naaic ganh, Yie weic haaix dauh laauc liuc zoux gong, hoic ganh maiv duqv njien-youh? Naaiv yaac kungx-morngh se kouv jienv yiem hnangv. Gorngv Seix Zaangc Sou da'feix zaang da'betv yiemc, mv norm zingh ginx fai mv laanh mienh zingh ginx bun mbuo mangc taux maaih nduqc laanh mienh hnangv, mv maaih fu'jueiv, mv maaih hmuangv doic, ninh gengh ndoqc nyei. Ninh ndoqc daaih ninh hnangv nor zoux orqc, Ninh ndoqc daaih ninh mv haih fu zoux, ninh oix dorh ninh nyei maengc mingh distract fai oc, dorh ninh nyei maengc mingh mv bun ninh jangx taux ninh ndoqc nyei jauv, dorh ninh mingh zoux gong, laauc liuc zoux gong. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh nyei m'zing naaic buatc ninh nyei zinh zoih gengh camv gorx, maaih camv gorx, maaih ndongc haaix mv gaux. Weic zuqc hnangv gorngv Seix Zaangc Sou nor, hnangv deic nyuoqc maiv hnoi buangv, mienh nyei m'zing hanc nyei mienh mv maaih hnoi gaux. Mbuo mv haiz jiex haaix dauh gorngv naaic ninh mbuo gaux nyaanh mi'aqv. Mv laanh mienh naaiv ninh ndoqc nyei, ninh ganh mv maaih fu'jueiv, mv maaih hmuangv doic, weic zuqc ninh ndoqc daaih ninh mingh zanc-zanc mingh zoux gong. Zoux gong duqv nyaanh camv daaih ninh naaic gaax ninh ganh oc, Yie weic haaix diuc laauc liuc zoux mv deix gong, hoic yie ganh mv duqv njien-youh? Mbuo buatc taux ninh mv maaih njien-youh, mv daan gorngv ninh ndoqc hnangv. Ging-Sou gorngv ninh kungx-morngh weic zuqc haaix nyungc naaiv? Kungx-morngh mv maaih lamh longc, mv maaih jaax-zinh kungx yiem ninh nyei maengc. Mv gunv mbuo mangc buatc ninh maaih nyaanh camv gorx, buatc ninh jienh gorx zoux gong oc, ninh nyei maengc kungx nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh ndoqc. Ndoqc mv maaih Tin-Hungh, ndoqc mv maaih mienh yiem hlen. Kungx-morngh kouv ndoqc, mingh zoux gong jaiv ndoqc. Zoux daaih daic bun haaix dauh ninh maaih nyei oc, mv hiuv duqv bun haaix dauh. Zuov guangc hnangv benx kungx-morngh. Mbuo buatc taux Gorngv Seix Zaangc Sou da'4 zaang da'8 yiemc bun mbuo mangc taux nyungc zeiv nqaengc gorngv fungc aqv. Tin-Hungh buatc Aa^ndam ndoqc, ninh zeix Haawaa daaih caux ninh. Yiem Tin Deic Douh Sou da'2 zaang 18 yiemc. Yesu ganh oc, ninh zuqc ndoqc weic zuqc ninh sai-gorx mbuo biaux nzengc, mv baac Zaangc Diex zanc-zanc caux ninh yiem. Yiem mbuo nyei maengc mbuo jangx jienv, Tin-Hungh yietc liuz mv guangc mbuo. Weic naaiv yie haih gorngv mbuox mbuo oc, meih zungv maiv zuqc ndoqc. Jangx jienv oc, mbuo baaux mv diuh nzung. Haiz yie gorngv nor, yie mbuo oix baaux gorngv mv diuh nzung gorngv maiv dungx gamh nziex Ziouv caux yiem, bun njang-laangc ziux jienv hnangv heix nor ziux jienv, yienx jienv meih jauv, lungh muonz zanc gunv jienv meih, goux jienv meih, bun meih maaih baengh orn. Ziouv yaac mv leih nqoi meih caux meih norm-norm ziangh hoc. Meih maiv zuqc ndoqc. Meih mv zuqc ndoqc. Tin-Hungh laengz jiex ngaengc waac gorngv mbuox meih, meih mv zuqc ndoqc. Tin-Hungh laengz meih bungx hnyouv ninh nyei fai? Naaiv jienv gorqv Tin-Hungh hnangv nor laengz ngaengc waac gorngv, Yie yietc liuz caux meih yiem. Meih bungx hnyouv nyei fai? Tin-Hungh laengz jiex ninh mv guangc meih. Ninh zungv mv bun meih zuqc ndoqc. Ninh zungv mv bun meih zuqc ndoqc. Hnangv naaic meih maiv zuqc ndoqc, weic zuqc meih maaih Singx Lingh, Tin-Hungh Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv meih nyei hnyouv, orn meih, nzunc baav meih zungv mv haih tov. Meih buangh zuqc nyei sic hniev gorx meih mv haih tov, Singx Lingh tengx meih tov duqv horpc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac orqc. Weic naaiv mv caamx maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Maaih mienh camv nyei haih buangh zuqc ndoqc. Camv nyei ninh mbuo leih go Ziouv nyei mienh, ninh mbuo ndoqc, weic zuqc ninh mbuo mv buatc taux Ziouv zoux nyei gong. Ninh mbuo mv maaih mangc tong taux lungh ndiev cuotv nyei sic, tong taux Ziouv nyei m'zing. Ninh mbuo mv buatc jiu-baang mienh, ninh mbuo haih ndoqc. Buatc zuqc mienh gox mienh mv douc hnoi meih zoux haaix nyungc ndoqc gormx fungc aqv. Mbuo longc deix ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac. Mbuo yiem biauv kungx deix oc, heuc deix mienh gox mienh caux ninh mbuo gorngv waac, muangx ninh mbuo gorngv waac. Yietc norm ziangh hoc nyei bun ninh mbuo gorngv weic zuqc ninh mbuo ndoqc nyei, ninh mbuo gorngv cuotv yiem ninh mbuo hnyouv. Hnangv nor mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang gengh ei jienv Ziouv nyei waac, hnangv Yesu oc, zoux njang, mbuo yaac yangh njang, mbuo gengh haih maaih laanh caux laanh jiu tong. Maaih jiu tong nyei mienh ninh mbuo mv zuqc ndoqc, weic zuqc mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv. Camv nyei ndoqc naaic mv maaih jiu tong oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv waac Ging-Sou. Meih nyei waac mengh nyei gorngv taux mbuox yie mbuo, Zaangc Diex, meih yietc liuz caux yie mbuo yiem. Weic naaiv, Zaangc Diex, meih yietc liuz mv guangc yie mbuo. Hnangv naaic, nzunc baav yie mbuo lengc nyei yie mbuo maengc, yie mbuo mingh lengc nyei dorngx caux Ziouv jiu tong. Nzunc baav yie mbuo yiem yie mbuo biauv lengc nyei, mv baac yie mbuo mv zuqc ndoqc, weic zuqc Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, mv caamx naaiv ganh nyungc nyei, 20 hlaax nyeic jiex daaih nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc yienc. Mv baac laengz zingh bun yie mbuo jiu-baang mienh maaih ziex laanh mienh ninh mbuo maaih sienx fim nyei, ninh mbuo haih yienc ninh mbuo nyei maengc daaih. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, Zaangc Diex, ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv, ninh mbuo bangc kaux Ziouv, ninh mbuo ginv gan longx Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc, buatc naaic gengh orn duqv hnyouv. Buatc ninh mbuo gengh buoqc zaangc Ziouv. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv mbuox ninh mbuo mv dungx guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc. Ninh mbuo gengh mv guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc. Laengz zingh Ziouv nyei en, nzie jienv ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih sienx fim haih sienx wuonv. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc sinx ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ih hnoi yie mbuo gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, longc yie mbuo nyei qiex baaux nzung ceng meih, longc yie mbuo nyei m'normh muangx Ziouv nyei waac, longc yie mbuo duqv nyei zingh nyeic dongh Ziouv ceix fuqv nyei fongc horc bun Ziouv weic biux mengh yie mbuo nyei hnamv. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei en gengh hlo haic. Zaangc Diex, yiem yie mbuo nyei maengc, haaix zanc yie mbuo qiemx zuqc Ziouv, Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. Haaix zanc yie mbuo maaih you nzauh, yie mbuo haih lorz Ziouv, Zaangc Diex. Meih maaih hnyouv korv-lienh, hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc meih nyei en zingh bun taux yie mbuo maengc. Yie mbuo zieqv duqv naaiv yaac bun yie mbuo jaa bungx hnyouv Ziouv. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo koi nqoi yie mbuo nyei m'zing mangc yie mbuo ga'hlen nyei mienh, mangc yie mbuo laangz zong nyei mienh, mangc yie mbuo gormx lungh ndiev nyei mienh, mangc gaax haaix dauh mienh buatc ninh mbuo ndoqc yiem ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc, qiemx zuqc Ziouv nyei waac orn ninh mbuo hnyouv deix, bun yie mbuo zoux Ziouv nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac orn ninh mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh. Hnangv Ziouv nor, meih mangc taux mienh, meih buatc taux ninh mbuo nyei ndoqc, bun yie mbuo maaih cong-mengh haih zaah mangc taux buatc mienh nyei ndoqc, bun yie mbuo yaac haih longc Ziouv nyei waac orn ninh mbuo oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Haaix zanc meih maaih you nzauh, meih maaih you nzauh, meih nyei hnyouv maaih lamh dorngx kouv, meih qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu, ninh nduqc dauh gengh haih tengx meih. Haaix zanc meih ganh nduqc dauh, meih ganh nduqc dauh, meih nyei hnyouv za'gengh haih mau, za'gengh haih mau, ganh daaih lorz Njoux Ziouv Yesu, ninh nduqc dauh gengh haih tengx duqv. Ninh dongh meih la'bieiv mbaengx, za'gengh wuonv haic nyei gorngv. Haaix zanc maiv maaih baengh orn, daaih lorz ninh ziouc tengx meih. Maaih njien-youh fai maaih you nzauh, fai maaih you nzauh, ziouc zanc-zanc ziux gouv jienv meih, ziux gouv jienv meih. Ninh hnamv meih, ninh maaih guangc meih, oix bun meih duqv yietc liuz maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh Mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.